Whatap ke awhio e tau tahai o tua. O toke tamai, toke alo, toke lau maari maanion. Whatap hen ke na awhio. Hau tonga tupo wono. Whatap ke taine kuini na spau. Whatap ke pinis kalauni. Me hoe ke whanua. Whatap hen ke he whawhalanglang e whiawhine. Madam Prue Palmer. Kai maa e talwhikaulahi ki mi aseria, His Excellency Bragg Bradley. Ia e whakatap mawahe tuheni ki he kautake ngahiput ngāwe. E whakatap tuheni ki a te kimotoro hono katoa e kai ngā tonga mō mea mai e ngalu ea, kai maa e ope. Kai maa kimotoro katoa tau kau whataha e whiawhine, ki he polkalama Fe'auhi Taleniti o e whiawhine. I would wish to acknowledge my special acknowledgement to the guest of honor, Madam Prue Palmer, for gracing us this afternoon with your presence in tonight's Tonga's Got Talent program. I wish to also acknowledge the presence of His Excellency Bragg Bradley, the Australian High Commissioner, who is here with us this afternoon. And I would wish to acknowledge all non-Tongan speakers who are part with us in this afternoon's program. But before we start this afternoon's program, I would like to start off this afternoon with a word of prayer. So I would like to invite Bishop Aisake to please say a word of prayer. Ki mo pa hokoko tau polkalama ko whawhi na Bishop Aisake, kini whamoremore o whahoko a lot kamata tau polkalama, ka kahiri a te toki whakauko hoko atu ai tau polkalama e whiawhine. Malo wiki. O toa mafka mau tamai alofa ya fiona. O ge afio aga mabu mai no ni ha fo ma te mau tolu ko fa nau. Lawa ke mau un mai ka skoni ta mai hevani, unha ko polo kalama na lawa ke palani fo tu e ke fiafini. Ka ki mua ia mau to mua fa malo mo fa ftai ko afio. Unha ko fainga mari fa ofa. Lawa ke fa ina so fo tu ia ki mau tolu mo ngai family o mau te usia ahoi. Mau fa malo ke te ko ta mai hevani, unha ko fi lau hu. Na fa ho ko algo si suka si. Ka lawa ke mau e mo ui. Mau fa malo ke te ko unha ko ha ta po ke. O mana wa mo wini lau ke hafa ina sa ki mato. Mau fa malo ka te koita mahewani hunga ko ngore ka ngata lau te fa foki mai ke mamani ko ni. Be lau ke mau kau ki ai ki ako ni kina ki mau tolu me mau mo ui ke mau ilo ngahi mea utoton mo tau ke mau fa hako. Ta mahewani mau hanga hake ko no kori ko afio. Ke fai ta pe kina minista e pot ngawe. Unga ko tataki lau ke ni fa hako. Fai ta pe kina mawahi. Asi o unha ko nenga hibiso ne ka ma nenga hipalani me nenga fotutu ke ngai polkalama wiki ko enta mahewan amana ken ke fa ho ko ma ngai polkalama ma fa afia ho la marie ke ne no fo ia ya te ma tolu unha ko polkalama lava ke ma fa ho ko lava ke ma fia ia mahewan o ana ho ko ngai polkalama lava ke ma fa ho ko ngai me lava ke fa ho ko ya ngai a ba ya te ma tolu pe ko hiksia ka me ai lava ke ma fia ai ka horo falangi langi ia pe afiona ta mahewai. Ta mahewai mau ko famole ko afio nga ko ngai tono no e ha fa me ting mau tolu famole angi mau tolu ko lo tua ko hapa ia ke wani e lo mau lalo moni e wa fa algo si suka lai si. Amen. Famalot ke Bishop Aisake e lo le ko kamata ke tau polkalama e fiafko ni. Ka tau whaimari ko ni te o ange ma e tale kita ki he waa e Destination Development ke ne whakahoko e leata Italia e whiawhine. This opportunity I called on the Director for the Destination Development Division of the Ministry of Tourism and Foni Koka to deliver the welcoming remarks of tonight's program. Malo. A very warm welcome to our guest of honor and thank you for availing your time tonight to be here as we celebrate the many talents of our youth for tonight's program, Tonga's Got Talent 2024.
I'll also warm welcome to you as well, Your Excellency, Australian High Commissioner. Tai whokenia e kau whamau koe a ke pōni. Whamau lohi atu ki a te ki motoro kotoa. Ono tari whaafi ki mokau mai ke pukama koe ni he pōni. A tēne tai whiwhia ke ki motoro kotoa. E kau Fe'auhi koe ia he pōni ke Tonga's Got Talent. Wharf Wharf. Pea koe ai ko ku ate whamalo o tohonga i o mo pou mai ke pokama kātoanga Heilala o Wharf Wharf. Koe tā pēne ngai pokama u whotutu ke kātoanga i mo whamanatua koe ia aho aloi o e awhio King Tupu ono. Koe kawenga whoki o e kātoanga Heilala o e tauni koe my kingdom, my pride. Aia koe winga ono whotu e kawengani ke tau whakamau ingai mo pore aki au tau pure anga whatui e Pasifiki mo tau Tonga. Tai rei ki motoru kotoa o tau whakata i e Heilala Beach i e Wafu Vuna i Whiawhini. Kai pēwho ke Tonga toa mo mea mai he ope ke tau kau whakata i no katoa ngai ai pokama Tonga's Got Talent koia he Whiawhini. Ofa ke mo mawa pokama whiwhia i Whiawhini pea tana monu atu ke toenga ngai pokama koe e wikeni. Maalo e pou mo tiu lai ke katoanga Heilala Wharf Wharf. Lewe whahoa kau tatau atu. Malo. Whamalaten ke Anthony, i ano whakakato koe ia e lea taitari. Before we move on with our program tonight, I would like to introduce the judges for tonight's program. Our first judge is Atolo Makehelu. Atolo Makehelu is a national artist. And our second judge is Miss Sidita Hamilton Vainuku. Miss Sidita Hamilton Vainuku is the reigning Miss Tonga 2023 to 2024. And our last judge is John Paula Atui. He's a marketing manager in Digital Tonga. Kei me kau ātita i he pōni unau whakahauka ngai whakaātita ai aku whakakakato mai e mere sungu, ka mere sungu pure, ka maari sita tāwha pe me potngau e takmamata. Before we start tonight's program, 14 to 20, we will be competing in three different categories. From the age of our first categories will be showcase our Tongan talent tonight. From the age of 5 to 13, our second category will be from the age of 14 to 20, and our last category will be talents from the age of 21. So with no further ado, I would like to start tonight's program. Kora ke matanga tak timo pada hoko ma kora ke tau pas-pasi mai tau kau Taleniti poni what we have in store. So showcase our Tongan talent tonight. On the stage for the first category of the age of 5 to 13 is Kuipo Vaya. Kuipo Vaya Tauvalu. Kuipo Vaya is 8 years old. He hails from the village of Kolofo'o, and Kuipo will be singing for us tonight a gospel song called Whakamo'oni. Ko le te matanga mu paspasi mai tau Taleniti rake poni ko hiva e whakahoko mai e Kuipo Vaya tau walu me Kolofo'o ai te hiva mai ai hiva ko whakamo'oni. Malo. Mama taki he ma na he kulatu Yeah.
Whamala tēni ke hiwa whika raki koe e whiawhini. Ai koe nau hiwana na hiwa ai koe whakamuoni. Ka tau hokat ke hiwa hoko. Ai koe hiwa hoko ko mele whinau hawhoka. Tau tahataha me kolofo o. Ai koe hiwa a mele he whiawhini koe lelei ai o tua. The next round of items will be a song sung by Mele Whinau Hawhoka. Mele Whinau Hawhoka is 11 years old. Hails from the village of Kolofo'o and will be singing a song called Lelei Ai Otua.
kia mele whina hafo. Pawotu mako e whikau maho i ngai aku o me mele ka te tau tolu he whiawhini, ke tau hi waka lele o tua i aha kotoa pe. I would like to thank Mele Whina Hafoka for that wonderful song. The song that she just sang talks about the wonder of the Lord, that every day we have to be grateful for all the blessings that the Lord has bestowed upon us. And we would like to thank you, Mele, for all that support. So next on stage will be Selafine Tuineau. Selafine Tuineau, Tauhiwa, ne lava mai me kolovai, me fuamotu, aia koe Taleniti a Selafine e Whiawhini, ko e ne hula pe mo e ne hiva. Next on stage was Selafine Tuineau. He is 9 years old from the village of Kolovai in Fuamotu, and she will be performing a song and a hula for us this afternoon. Whamalaten kia Selafina Tuineau, I he Taleniti ko tau sewe ko tau matake e whiawhini. Ka koe Taleniti hoko e whiawhini ko Ofaloto, ki Puloto sa Moimoi, tau taha tolu, pe me whangaloto, ai ko ne Taleniti o e whiawhini ko ne tā o kurere pe mo I hiwa.
Our next item will be a song sung by Ofaloto ki Pulotu Songoimori, age 13 from Whangaloto, and he will also be playing the ukulele for us tonight. Katak kore ki tau toi uma pas whaosi ma Ofaloto ki Pulotu Songoimori. So the fact for here ma te tau tolu mo tā ukulele. Malo. Ia ko e tau Taleniti ono ko e ni. Ia ko e hiwa pia mo e... Oi ko ia mea rea ukulele. Tito e manatu ki taki tangata ko ia o Sean Arek. Kai fuke sola Sean Arek pia mo ne whaiwa mana ko ia ukulele. Pia whawhewhe tau wakai atu ni he ngai whanau. Ia klasiko ni. Nau mau e Taleniti ko ia o e tā ko ia mea rea ko e ukulele. Kau ia e whamaloat ka mautolo ko ia malau ki tau kauwhataha mo share tu pe tau laivi. E whini pe me Heilala Village pe me Wharf Vuna. Tonga ko ia e Wharf Vuna tōtokolahi au pito. Malawa peke mau ewa ma ke tau kauwhataha. Children in one way. Kogita tore to tuku, kogita tore kahau. Ai fonua pe me kakai, pe amo e mamani. Let us youth be unity to bring love to someone. We will feed our community and bring joy to a family. Malawa, ke salova ai palo palema, aku hoko yo ta fonua. Tua ai si mon marijuana, ta fe'auhi kai ha, kini makeda tu ki alunga, o whaianga we o kuaonga, ko ki tau tore tau tupu, ko ki tau tore ka hau, ai fonua pe me kakai, pe amo e mamani. Let us youth be unity to bring love to someone. We will feed our community and bring joy to a family. Fia como ui o kusai, tarango fuaki o whai mo tamai. Keta koni aki mo e pe o whaki, ai e o wha ke ki wheta paki. Ko tua o kufika uruaki, o tau roto to a pe ki ai. O ta pe whahinga tangata, ko tua mo tonga, ko ta tofi a. Kogita tore to tupu, kogita tore ka hau. Ai fonua pe me kakai, pe amo e mamani. Let us youth be unity to bring love to someone. We will feed our community and bring joy to a family. Kakai
Whamalo ten kia ofaloto Moimoi e hiva koea ko ne whahako e whiawhinia e ko ne hiva en ki he tautupu. Guests of honor, ladies and gentlemen, the song that we just heard is an encouragement to the youth, dedicated to the youth that we need to unite, that we are the people of tomorrow. And the song was dedicated to the youth. Our next item will be a song and a ukulele, which will be sung by Sharon Aho. Sharon Aho, age 7, from Liahona, and she will sing for us a song, accompanied by the ukulele. Kadak tau paspasi mai a Sharon Aho tau fitu me Liahona e tene whahaka hiva ma te tau tolu, pa ten te tā mo ukulele. Malo pito. Whamalaten ke Sharon Aho, i hiwa koe e whiawhini. Ka tau hokat ki he Taleniti hoko, ai koe Taleniti hoko koe hiwa e whahokatue e makanesi vi whaiwa ilo. Makanesi vi whaiwa ilo tau hiwa pia me mauwhanga pia mo waini. Ai koe hiwa a makanesi whaiwa ilo tene hiwa te Omio Pembino. Ai ako makanesi o kune kau i he kau wako kone Samanako Private Music. Ai koe toko tahane kau ako e Samanako Private Music. Ka te mo tolko toa matanga mo whekau ke mo whanau whekau ki he polokalama koe ni. Koe Samanako Private Music. Our next item will be a song sung by Makanesi V. Whaiwailo, age 9, from Mauwhanga and Waini. And Makanesi Whaiwailo is part of the Samanako Private Music class. So he'll be singing for us tonight a song called Omio Bambino. Katak mo paspasi mai Makanesi Whaiwailo, menehiwa ko Omio Bambino. Malo.
Mala tem ke makanesi vi faiva ilo tau hiva me maufanga mwaini mune hiva ko ke omio pembino ga ke tau item hoko ko Nancy Sinatra vi faiva ilo tau tahaua pe me vaini ve mo maufanga ai te ni whakako hea whiawhini ma te tau tolu ai hiva. Our next one of item will be Nancy Sinatra vi faiva ilo 12 years of age from Maufanga in Vaini, also part of the Samanako private music class. Aloha bito. Écoutez-moi, moi la chantesse à demi. Parlez-moi, à vos amis, parlez de ces filles au Sénois et de chaud heavy. Excuse-moi, c'est la clé de ce droit qui arrive jusqu'à vous. C'est tout. Voilà, voilà, voilà.
Maalahe vai ni. Whamalaten ga Nancy Whaiwailo e hiwa ko ia. Ka tau hoka tuen ga Henry Lomu tau taha tolu, pa me kolo motua. Ai tene whakahauka ta ki whai hiwa, whataha mo ne tā ki tā. Our next item will be a song sung by Henry Lomu, so age 13, from Kolo Motua, and he will also play the guitar. Henry is also part of the Samanako private music. Ko ke whaafe ka te motolu ka kauhiwa kone e whiawhini, kona nau kau koni, nau kau e ngahi kalas koni, ka te motolu mo whanau ke nau kau e ngahi ako hiwa koni, a tā ke mo kau mai ki ai. Ko rea tueni ka whaangoten ka taria uli ni wafe, ka maa Julian ni wafe, pia mo Winston tui tawake, ka taka pau mo hena, ka take mo lawake ke tawhaak, ke te nit kone tawhaki palasi, ke kau ngā ue, ke mahino mo lawa mai ke tau polkalama, ko te whaangat pe, taria uli ni wafe, pia mo Julian ni wafe, pia mo Winston tui tawake, ka taka pau mo hena, ka take mo lawake ke te nit wai kau ngā ue, ke confirm ho mo hingoa mo lawa mai ke tau polkalama. Just acknowledging e kau sponsors ke tau hele Heilala, ke tau te wat fongen ke tau ngahi wike Heilala, pa ke wika hau e ka mata e tau ngahi polkalama e tau ka wike Heilala. Ko e acknowledge kau sponsors ko ni Heilala Supreme sponsors, ko Fiji Airways, Heilala Elite sponsors, MBF Bank, Chinese Embassy, New Zealand High Commissioner to Tonga Office, Fe'auhi Arts, Digicel, Tonga Power Limited. Heilala Platinum sponsors, the National Reserve Bank of Tonga, PSP Bank, Lion Liquor, Spare Parts Zone, Little Italy Hotel and Restaurant, Pagatau Silver sponsors, Okiyai Billfish Bar and Restaurant, and Nishi Trading in Waterfront Restaurants. Pagatau sponsor, Kitau Programa Heilala, we have a malo at the Motolo and I Popo Nuku'alofa. Sunshine after rain. These things have always been the same. So why worry now? When you, baby, lives you alone, and nobody calls you on the phone, and don't you feel like crying? Don't you feel like crying? Well, here I am, my honey. Oh, come on and cry to me. On our close to New Orleans, way back up in that one time I'm the evergreen.
There stood a log cabin made of a fan wood. There lived a country boy named Johnny B. Good. Whoever ever knew to write so well, but play the guitar just like a ringing bell. Go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, go, Johnny be good. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on and join me, hon. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock to broad daylight. We're gonna rock around the clock tonight. Glad rags on and join me on. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock to broad daylight. We're gonna rock around the clock tonight. Kalak te paspasi mai, Henry Lomu, tau tolu te me kolmotua. Ai ka tau, ai tem hoko, tau hiwa hoko, e whakahoko mai e Angelo waka meilalo, tau hongo fulu, pe me halarewa, pe mo nuku. Ai te whakahoko mai pe ai hiwa, whakataha me tā ki tā. Ai tem hoko ko Angelo waka meilalo, tau hongo fulu, pe me halarewa, nuku, ai kone taleniti ki he whiawhini, kone hiwa, pa mene tāki i tā. Tau katak te ki whakaonga tupe, ka Winston Tuitawake, ka tak ka pau ke whanongo mai, ka tak ke lawake ki Taleniti koni, e ta whaakon koe ki Palasi, i kau ngāwe ke whakahoko mai, o ku ke lava mai ki tau Polokalama, ka whamore. Ka ke tau item hoko ia, ko Angelo Wakameilalo. Angelo. Ka tupe mua ke ue te tau Polokalama koe ki he wikeni, aia ko e whiawhini, ko e tau Taleniti ia, ko a pongpongi e whakahoko e tau Fe'auhi sivihi wakakala, whakahoko pe mo ia e taimi ono, ke kolo Heilala a pongpongi. Whawhea ti moto ki ai, ka pau te mo, ewa mai me whamiri ki ai, ki tau kau whakataha e ngahi Polokalama koe sivihi wa. Aia ka ahato apule lulu ia, tau Fe'auhi sivihi wakakala. Ko tu apule lulu e whakahoko e tau Fe'auhi lalanga kato, taimi hongo fulu pongpongi, Pako e whiawhi e whakahoko e Culture Night a ex-community school. Pako e whalaite e whakahoko e tau Miss Junior tau alunga. Ko e whawha te pete moutolo no kotoa. Pa te mou e wa mai me whamiri e whiawhi tau kau whakataha i no whawhiwhiai. A wike Heilala o e tau koe ni. Our hair
Malo. Pamalaten ka Angelo e hiva mali e goia. Pako tui pe Angelo ma ko pare pe tak mamata te wata pung pung ke dalo kumia ana mone fa post mai Facebook ka. Pako tui ma tokone te mo ka te koe. Kapa ana ke fanong mai ka tak tokon mai muka Angelo na mate fa fa e fa fin. Pako tui ma ka ta hoka ta leva ka ta hiva hoko ko tui proto akimeta. Tui proto akimeta ko ne ta hongo fulu lava mai me have roto. Ai tene whakahoka hiva mo e tā ukulele ke hiva tene hiva ia hiva koia koe katini ia. Our next item will be a song from Tui Polotu Akimeta. Tui Polotu Akimeta is 10 years of age. He hails from the village of Haveluloto and will be singing Katinia for us tonight, accompanied by the ukulele played by Tui Polotu himself. Ko ia ke tau item hoko ia ki tamai o ei ko Tui Polotu Akimeta ai tene hiwa i mai te matek tau tolu ai katini ia whataha mone tā ai ukulele. Malo. Katini a siota sei manakoa Ala kapuia ia siete ofa Whamala ten kia Tui Polotu Akimeta. Hiva mo e tā ukulele koe ke kātini ia. Ke tau taleniti hoko. Ke taleniti hoko ko talia uli ni wafe ta uono. Pa me longo longo. Ai ke taleniti talia uli e whiawhini ko ne disco. Ai ke taleniti ko talia uli ko disco ke hiva koe makarena. Tau whiawhia peki tau hiwa tātā peuk te epi me tau kautareniti he disco e whiawhini. Our next item will be a disco performed by Talia Ulini Wafe, which he will be discoing to the song Macarena. Katak mo te paswasi mua Talia Ulini Wafe pa mene disco ki he Macarena. Malo.
Whamala tēnu ki a Kalia Ulini Wharf te skou goia e whiawhini. Ka tau hoka ki tau Taleniti hoko. Ko tau Taleniti hoko ko e hiva. Aia e hiva ia tuia e losa line afu tau hongo fulu pia mei fua motu. Ai ko ne hingoa e ne hiva ko e whalala. Ko te whalala hei hoko ai whaingata. Ai ko e hiva a losa line afu. Tau hongo fulu mei fua motu. Ai ko ne hiva ko e whalala i he taimi o hoko ai whaingata. Our next item will be a song sung by Losaline Afu. I'm 10 years old. I'm from Fuamotu. She will be singing a song called Falala o Tonga Hoko Ai Whaingata. Kada paspasi mai Losaline Afu. Losaline Afu me Fuamotu. Ai tēne hiwaia te whalala i hoko ai whaingata. Malo. Got
Whamalo ten ke a losaline e afu. Tau hong fulme wha motu. Mone hiwa koke whalala e hoka whaingata. Ai kone kakato ia e tau kau taleniti ki he kalas uraki, e tau nima ki tau tahatolu. E ka tau hoka ki he kalas hono ua. The last performance sung by Losaline Afu was the last performance for the first category from the age of 5 to 13. And that last song for our non-Tongan speakers is a gospel song which talks about trusting the Lord in the time of trouble. And we are thankful for all the talents that we witnessed from the age of 5 to 13. But now we will continue on to our second category, which will be the age 14 to Winston Tuitawake e category uraki e tau nima ke tau tahatolu. Ai ko Winston Tuitawake ko ne tau tahaua ni lava me me kolo fo'ou ai tene whakahoko ai whaihiwa me te tautou. Our very last performance for the first category from the age of 5 to 13 will be a song sung by Winston Tuitawake, age 12, from Kolofo'ou. Malo. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, oh, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, oh, let it be. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, oh, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the night is cloudy, there is still a light that shines on me. Shine until tomorrow, let it be. I wake up to the sound of music. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, oh, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, oh, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Whamala ten ke Winston Tuitawake. Winston Tuitawake tau tahaua pe me Kolofo'ou, pa mone taleniti o e whiawhini. Ka tau hoka tai lewa ki he kalasono ua, ai koe kau taleniti ia me he tau tahawha ke tau tahaua. We will now, Kasapona, we will now move on to the second category, will be talents from the age of 14 to the age of 20. I got our first round of items from the category of 14 to 20 is Isleli Vea. Isleli Vea, Isleli is 16 years of age from Sopu and will be singing a song for us tonight called Feeling Good. I got our
fua taleniti eni me he tau tahawha ki tau ki wanoa. Ai ko hiva e whakahoko atuia e isleli vea, tau taha ano pe mei sopu, ai ko hingoa ene hiva ko feeling good. Ko ai ka takore mo oma pas leo lahi ma isleli vea, ma fua hiva, ko feeling good, malo. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn. It's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. I feel good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. The sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean. Sleep in peace when day's done, that's what I mean. And this whole world is a new world, and a whole world for me. whamara doni ki a Isleli vea. Hiwa wana toki whakako Isleli ko no hingoa ko feeling good. Feeling good tau tahano pe mei soku. Our next item ko e hiwa e whakahoko atuia e Christina ne Yufi tau taha fitu pe mei vautu. Ai ko hingoa hiwa e whakahoko te Christina ko e Never Enough. Our next item will be a song sung by Christina Neyufi, age 17, from the village of Vautu. She will be singing Never Enough.
Ka taki no Tongatapu tātari koea ko whewhaaunga atu ki a pō I moana afu ka mo salo me fotu ka taka pau mo whanongo mai. Ko rea ke mo lava mai ke Taleniti kono ia e tau DJ ke whakahoko ke ka whakahoko hoko. Ai tau hoko mai ke tau kopolo kalama. Ai ko a pō I moana afu ka mo salo me fotu. Ka ke tau hiwa hoko ia Christina ne Yufi pa mo never enough. Malo. I'm trying to hold my breath, let it stay this way. Can you hear it echoing? Take my hand, will you share this with me? 'Cause darling, without you shines of thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Whamalatan ki a Christina ne Yufi. Tau tāwhitu pia mei wātu, me hiwa koe ke never enough. Koe tau Taleniti hoko, ko vikatoria ne Yufi, tau tāhiwa, pia mei wātu pe moia. Ka koe ne hiwa e whakahoko e vikatoria e whiawhini koe all by myself. Our next item will be a song sung by Vikatoria ne Yufi, age 19, from Wātu, and she will be singing All by Myself. Never needed anyone.
don't wanna leave all by myself anymore. All by Whamalata i kia vikatoria ne iufi. Vikatoria ne iufi ko ne tau taha hiwa eni ko ne lava mai me i wā tuu. Ko hiwa na ne toki hiwa ea tu ko all by myself. Aia ko tau hiwa hoko ko hiwa ia e hiwa e te ana moala me laia ni wafe. Tau taha hiwa me longolongo. Aia te ni whakahoka ta i hiwa ma te tau tolu e he whiawhini. Our next talent for tonight, it will be a song sung by Ana Moala Melaya Niwafe, age 19, from the village of Flongolongo. If I should stay, I would only be in your way. So I'll go, but I know I think of you every
whamala tweni ki a ana moala me laia ni wafe, me longolongo mo hiwa ko ia. Pake tau item hoko ko e tiweti ia e whakahauka te e ni wafe sisters, pa me longolongo ai pe, ai ko na Taleniti hoko ia ko na hiwa tiweti. Our next item will be a duet from the Niwafe sisters, again from Longolongo. Ai ko tau item hoko ia, ko e tiweti e whakahoka tu ia e he Niwafe sisters. To our non-Tongan speakers who are here with us tonight, I would like to welcome you all to tonight's program. I would like to let you know our programs for this week's Heilala Festival. Tomorrow we'll be having the cultural singing competition, which starts here at 6 o'clock until 9. You are all invited to bring the family to be part of our singing competition tomorrow. And on Friday we will have the Miss Junior Tau'olunga, which will be a competition, Miss Junior Tau'olunga. And every morning is a Sumbalala, which is held at the Up for All Hall, 5:30 every morning. Te whamalo ia I pe tau kau sponsor ko ia tau Polkalama e tau wike Heilala. Polkalama wike Heilala, Heilala Supreme sponsors, Fiji Airways, Heilala Elite sponsors, MBF Bank, Chinese Embassy, New Zealand High Commissioner to Tonga Office, Fe'auhi Arts, Digicel, Tonga Power Limited. Heilala Platinum sponsors, National Reserve Bank of Tonga, PSB Bank, Lion Liquor, Spare Parts Zone, Little Italy Hotel and Restaurant. Baka tau kau Heilala sponsors, silver sponsors, the Billfish Bar and Restaurant, Vamo Nishi Trading, Vamo Waterfront Restaurant. Te whamalo makehe whiawhini. Io ke tau Taleniti hoko ke whiawhini, ka taku pasipasi mai, tiweti e whakahoko atu e he Niwafe sisters, ka mei longolongo. Malo. Broadcom.
whamalaten ki he Niwafe sisters, mo hiwa ko e tiweti ko ia. Ka tau hokat ke tau Taleniti hoko, ko e tokotaha ko me sake tupou, ta uanoa pe me kolomotua ai tene whakahokat ai hiwa ko e Pretty Tongan Girls, ko e whaupen a me sake. Our next item will be a song sung by Mesake Tupou, age 20, from Kolomotua. And the song that Mesake will be singing is a song composed by himself called Pretty Tongan Girls. And this is his debut tonight. So please give a loud applause for Mesake. Katak paspasi mai a Mesake Tupou mune hiwa goya Pretty Tongan Girls. Malo. Dancing like you know my mood, and I should be the one here to loving you. Kilo my big lava oleatu. I always have that dream stuck inside my head. To have you curl where with the ahine. Go feel the way ekumanatu. Panongo maiki ya te au he kamahoa, te hopoila. Ikai te lava ya wufaka matala. Petu uto ane po mate he whaka amu. Mapaki paki o kumafuka o kamanatu. Marada tai tau mai. Kawa ke inu te kautoki hai. Oh, kikita ahine talavo. My pretty Tongan girl, te ko ape nai. Te ke ohu e kawani o mai. O whaanga o kuke whanongo mai. I'll drink this kawa to the morning right. Mau kawa, yo katangat. Upe mo pasto ko whakamaha keke ilo ia mai. Koko e pe e po i pili o te. Ke nau ilo ia mai ko hina mo sini lau e o tu feleni te. My pretty Tongan girl. Malu e fiafi kwa ke toki lau. Alu o inu kawa tu mau. Laka mai ki heno lea mai ki a te au. Kouso ke lata koe ki hena i kalapu. Tuku holoi neu ilo e tou a. Koe hana iau kia koe sioku o whaanga. He koe sinoni ko luwa koe fi atu maa. Moe whaka amu ki a. O koe e koe kuku walu. Wana i ki hole o. Kau whaka whanongo. Fe mau hosi no me hopo e la ake to. Marada tai tau mai. Kawa ke inu pe kau toki hai. Oh, kikita ahine talavo. Tongan girl. My pretty Tongan girl, peko a whenai. Te ke ohu e kawani o mai. O whaanga o kuke whanongo mai. I'll drink this kawa to the morning right. Let's go back home, grab a match, and start a fire. And put my veins on the flames, let it burn, oh let it burn. Mama fui e kaniwa kai pili o iho poponga. So ke si o e matanga. Fui ke Heilala taina e po i pili o te. Unu mai lea mai koen te hui. E i kai ke mau hano kai o ke si o ke o poponga. My pretty Tongan girl, peko a whenai. Te ke ohu e kawani o mai. O whaanga o kuke whanongo mai. I'll drink this kawa till the morning right. Alo e mau kawa, yo kau tangat. Upe mo pasto ko koe whakamaha keke ilo ia mai. Koko e pe he po i pili o te. Ke nau ilo ia mai ko hina mo sini lau e o tu feleni te. My pretty Tongan girl.
Whamala tēnu ki me sake tupou. Me sake tupou tau anoa me kolomotua mo hiwa koea koe Pretty Tongan Girls. Ke tau taleniti hoko ko hiwa ia koe hula whatahiti e whakahoko atu e a pō I moana afu tau tahawha pia mei fua motu. Tau taleniti hoko ia koe hula whatahiti e whakahoko atu ia e a pō I moana afu tau tahawha pia mei fua motu. Our next item will be a Tahitian chants, hula, which will be performed by Apo I moana afu, 14 years of age from Fuamotu. Malo, katak paspasi by Apo I moana afu. Whamala tun ke Apo I moana afu, pe me fua motu, pe mone taleniti koe hula whatahiti. Ka tau hoko atu ki he taleniti hoko ko whanu I he keres tua muheloa, tau tāwhitu, me tataka motonga pe molongolongo, aia kone taleniti he pōni koe hiwa, tene hiwa iai ai Ave Maria. Our next talent will be a song sung by Whanu I he keres tua muheloa from tataka motonga and longolongo. She will be singing Ave Maria for us tonight. Malo.
mala dun ga fonu e kresto amuhelo mo e taleniti ko ia ko hiva o e Fe'auhi. Ka tau hoka ke tau taleniti hoko, aia ko taleniti hoko ko e pula whakatahiti, e whakahoko atu ia e le sieri tu amuheloa tau tahiva pe me kolomotua. Our next item will be a Tahitian hula, formed by le sieri tu amuheloa, 19 years of age, from Kolomotua. Ko la ten ki a Patrick Taukolo ka taka pag whanongo mai ke katako lava mai ke ste ke te niti kono ia ai DJ ka taki. Malo.
whamala tēn ki a le seri tua moeloa, le seri tua moeloa mene Taleniti, lava ma le seri me kolomotoa tau taha hiva. Kaka tau Taleniti hoko ko salo me fotu, tau taha fitu pa me havelu loto, aia ko ne Taleniti e whiawhini ko e hiva. Our next talent for tonight will be a song sung by Salome Fotu, 17 years old, for all the way from Havelu Loto.
Whamala tani kia Salome Fotu, mo e Taleniti o e Whiawhini. Ka tau hoko at ke Taleniti whakaosi eni, ai tau tahawha ke tau wanoa. Ai ka tau Taleniti whakaosi e he whakahoko atuia e Patrick Taukolo. Ai ko Patrick Taukolo tani hiwa e hiwa ko Country Star. Last item for the second category, age 14 to 20, will be sung by Patrick Taukolo, and he will be singing Country Star. Lo tonga koe tau ke itali ki Patrick i ko whi whamalo ia hene tau kau sponsor whi whamalo ia hene ai Comfort Zone Furnitures o nau toko ne kina ki tau tolu no provided au ngai Taleniti ngai whitu ke whahoka tau ngai Polkalama o tau whamalo ia ki nau tolu ngai pupohu no kotoa o tau whakahoko pako whi whamalo ia hene ai ongo le tio AFZ kai mai le tio e val fit point nima e ngai tokon ko toa una whakahoko ke lava o live stream e te tau Polkalama lava ke tuka te tau Polkalama ke nasa e tau kai ngahanu ko toa As I sit under the moonlit night, I often wonder in my head of all things we talked about that night and all the things I could have said. But nothing came out right, and I know that we chose the wrong night, and now I find myself counting stars without you. And I don't know how much this beautiful night will sustain, but girl, without you, it might as well rain on me, rain on me, rain on me. Si Coca-Cola, I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide. Lost and lonely, oh now you've given me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. Don't you worry, sometimes you just gotta let it ride. When we're hungry, love will keep us alive. Oh, wait, when we're hungry, love will keep us alive.
Thank you very much. Whamala tuheni ki Patrick Taukolo, mone Taleniti e wawaiwahi ma te tautole whiawhini. Ka koe kakato ia e tau kau Taleniti he kalasi hono hua ai koe tau taha wha ai ke tau wanoa. Toi pe tau kalasi e taha ai koe tau ua taha ia ki olunga ai toi pe e toko tolu, kone kakato e tau Taleniti pōni. Ka koe whenga maari e koe ni te tau ki hua ta ki special itemi. Koe special itemi koe ni ko whakahoko mai koe toko taha ko deep rai kuma. Koe toko taha koe ni o whakahoko mai koe tongen rahulen. Koe ilo ko toko lahi pēr mo tolu ko mo sisio pēr toko taha koe ni e Facebooka. Ka kutu koe whenga maari en koe ospe tau Taleniti lava ke aha mo laita aha kene saini ha mo ki whalani e whenga maari e koe ni koe tongen rahulen. Koe koe tau special itemi ia ka koe katak whakaanga ke tau kau Taleniti whakaosi kia Frederick Lui tau whakape kia sein hau ki ni matonga pia mo ofa pupua kore mai ke mo lava mai ki he teniti konu ia tau DJ ke mo lava mai kai ke kau whakakoko polo kalama ke tau ilo peo mo lava mai ke tau polo kalama i he pōko ni ka koe au kia e whamalo atu guest of honor ladies and gentlemen and that concludes Ai te tau hoko tai peheni koe ki aitemi whawaha mapa peheni ka kato e category uluaki pia mo e category ua ka tau kau whatahai pia mo Rahul whaiwa koe ni koe Rahul koe tongan Rahul eni teu koe ne whari ari atu i he ai te tau taitari he ke tau kau whataha mo e tau ki whawaha mapa koe aka tau to hoko atu ke tau kalasi whaosi ai koe category hono tolu ia koe tau wataha pia tau wataha le rei koe haelai taha o ka hiri ani tikon koe kau whirimisi whahau koe whai flot koe kau whirimisi i santelu ke waftau whahau e lele whataha pe me ngai whanwhea i ngahi halatahi koe o whawhea tai ngai whamiri i mo lava mai kai tau kau whatahi ngai polkalama koe pako wike kaha au lewa o whakahoko ai kamata ngai polkalama e tau kau Miss Heilala ai toki tuku ate ngai puipuitu ngai polkalama koe ia ki tau inas kotoa ai ka koe o pehe e whamalo ai ki motor kotoa mo lava mai e whiawhin mo pou mai ki tau ngai polkalama kai whangalo hene e tau DJ kaua whamalo ate ngai pou hon kotoa whakahoko mai ki ngai polkalama e whiawhini kai pehe ki weekend katoa i pou i ngai sound ngahi speaker me DJ hono kotoa to nga e tau ngai sound systemi koe whai whamalo ata ke tek motor taim te tau pe ke kumi koe hiwa Rahul whia te pe ai whakamalo ke e birista e pot ngau e tak mamata ono po Tongatapu viria mo askelantu pe foki he CEO e pot ngau e viria mtakau pe ambo e pot ngau e tak mamata nga whengau ake o malawa koe ke whamafolanga tonu atu e tau wike Heilala pe me Heilala Village me he Wharf Vuna whamalat ke pure ai panke Pacific Tonga PSP te vita maha pe foki kautaha Regal Hardware pe mo ana wharikakara pe mo e Choico Professional ka tau klose o teu ke tau kau whataha mo Rahul tau ki heka tau tolu hai ki India
हर पल यहाँ जी भर जियो जो है समा कल हो न हो चाहे जो तुम्हें पूरे दिल से मिलता है वो मुश्किल से ऐसा जो कोई कहीं है बस वही सब से हंसी है उस हाथ को तुम थाम लो वो मेहरबान कल हो न हो जी भर जियो जो है समा कल हो न हो Malo Iya koe wahulu ya o te kore ka te motoko ia ku nga ki be ko komedi viven ka to ka ta ki o nga ki be nga hire au ku tau ku nga he tau komedi nga ko felu flufia na to ko ku mamata mai ka kai poloka tu rewa koe किले के साए पास कोई जो आए लाख संभालो पागल दिल को दिल धड़के ही जाए पर सोच लो इस पल है जो ये दास्तां कल हो न हो हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी छाव है कभी कभी है धूप जिंदगी हर पल यहाँ जी भर जियो जो है समा कल हो न हो हर पल यहाँ जी भर जियो जो है समा कल हो न हो थैंक यू हेलो Iya, kei watai pea kore atu ke rek motol ko ia tau komeni. Ngal pea ngahi rea kulelei, fere pito ngahi te relei. Nga ke kau fataha mai he tau pesi. Whamanatu atu koe ki pesi koe ni, toko lahi ak nau tolu ku mamata mai me ai. Pea me tapa ke kolope. Koe ngahi rea ko ia ku ke ngau aki. Ngal pea ngahi ngahi rea lelei. Kai koe ki pesi ni mo api ke whaha ngahi rea tai tau. Koe kore pe e tau kōkama. Kau kai e tai tali lei mo tolu koe au mamata mai māloho mo kau mai he whiawhini. Ai tene hiwa ma te tau tolu ai koe hiwa koe o sole mio. First, talent for the third category, which the age of 21 and over, which will be a song sung by Frederick Louis Taufa from Havelu. He will be singing O Sole Mio. Malo.
Whamalaten ki a Fetchik Lui Taufa, me havelu i ne taleniti koe koe hiva koe o sole mio. Ka tau hoko lewa ki he taleniti hoko, aia koe hiva ia e whakahoko e seini hau ki ni matonga, ta ua walu ka meha te iho, aia tene hiva iat ai hiva koe seuke, manawa ko hala. Our next item will be a song sung by Seini hau ki ni matonga, 20 years of age, from Hateiho. Ka koe ki mua e ka whaanga tēn ki a ofa pupua, ka taki ka pau o kuke i heni kore mai kau whakaago ko prokalama ke lava mai ki te niti konu ai DJ. Ofa pupua, kore ke lava mai ki te niti konu ai DJ. Ai koe category whakaosia tau i ai koe tau wataha ia ki olonga ai tem whikaua ni category whakaosia
whamalau tēnu ki a seini hau ki ni matonga, me ha te iho ka mo e taleniti ko iau ne whale alima te tau tolu he whiawhini. Ka koe
te hui pene ki a te koe ofa pupua ka pau ke iheni. Koe toko tawha au senu ne kau ki tau Fe'auhi Taleniti o e Whiawhini. O tonga koe tau tari koea ki a ofa pupua. Ke hiri pe ai Taleniti a ofa pupua, te tau hoko lewa ki special item whakaosi. Ai ko tiweti ia e whakahoko e seini Tonga, te amo singi waha whangpo. Ko te hiri pe a special item ko ia e whakahoko le tau rea whakamalo. Ka e tonga ko ia ke ngau e ka whakamau me kau atita ke no teri ape tau aola tau Taleniti e pōni, ka tau tok hoko atu. While we wait for the last contestant for this afternoon's talent night, I would like to thank all our sponsors. Thank everyone for coming out tonight. Big shout out to everyone for making it tonight. We humbly invite you again tomorrow for our singing for cultural singing competition, which will be held here at 6 o'clock at the Heilala village. My apologies, guest of honor. I think our last contestant couldn't make it here this afternoon. So I would like to now call upon the special item for tonight. The special item, so that rounds up all the contestants for tonight's talent competition. So I would like to call on the special item. It will be a duet by Seini Haukini Matonga and Siu Iwaha Whangpo. Ko whangamari ko ni te u kore ki whari ari whakaosi ai a koe kakato ne tau kau Taleniti ke pōni kai ke lava mai ai toko taha whakaosi ka koutui ke koren ke lai kau special item whakaosi ka hiri pea pa te kore ke lea whamalo ke ne lava ma whakakato lea whamalo ka lotonga ko ia o ngawe ai kau ātita ki heola e tau Fe'auhi pa e toko whakahoko atu. So ko ki mo ko tau ke taitari ko fe whamaro ien ki hongo sponsor ko ne tau pare Whiawhini hange pe koe nau whakahoka tane nai ai toko ni ko ia e titi seo whamaro ki ai kau ki ai me kau taha nau toko ni mai ko play Tonga ko e play Tonga ko e nau tolu nuai nau mea wa inga kon ko o kutu ko ni ko i havelu na nau kau he toko ni mai ke ngai pare ko o e Whiawhini na nau ome ngai tikite ka tek nau tolu ke nau kau mea ko nau toko te nau ikuna ko ngai pare ko ni te nau free entry ki he play Tonga, ke whamiri, sinkolo, pa kuia me nau tiskau ni pese te hongo fulu. Ai ka nau poupou mai ke tau ngai pare e Whiawhini, e kau iho no tokoni ke ngai pare ko e Whiawhini, whataha mo e tokoni kone ai titi seo. Ka ke tau special item whaosi eni, ka take paspasi mai Seini Haukini Matonga, te a mo siu Iwaha Whangpo, malong. Lalu teke Tuhan, I pray we'll find your light. el cuore resterà. Hold it in our heart. Al
Stars go out each night. Stella nera mia preghiera. Let this be our prayer. Quando felice. When shadows fill our day. Lead us to a place. Silence with your grace. Give us faith so we'll be saved. Sognamo mondo senza più violenza, un mondo di giustizia e di speranza. Oh, necessità. We ask that life be kind. And watches from above. Ognuno troviamo. We hope it's so we'll find. Conoscendo sé. Another song to love. Let this be our prayer. Let this be our prayer. Just like every child. Just like every child. Need to find a place. Guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved. siu wahatanga whangpōia. Peke hola siu ia. Whamaloa ke special itemi. Whamore pe, ko toki au mai ne tau Taleniti whakaosi. Kore tai peka whamau ompea whangamaari mua ke tau Taleniti whakaosi ke ki the pārewe pōni kesafona. My apologies. The last contestant made it tonight. So I would like to ask please allow this opportunity for the last contestant tonight. He goes by the name Ofa Pupua. He's 50 years of age from Latu, and he'll be singing a song called Extreme Poverty. Ai ko tau Taleniti whakaosi e whiawhini, ko hiwa ia te toko taha ko Ofa Pupua, tau ni manoa, ai ko ne hingoa ne hiwa ko Extreme Poverty. Ai ko tau Taleniti whakaosi ki he whiawhini, pa tau to koka lewa ki he rea wha malo pito. Tonga. Tonga. Your face, them and no worry. My nature's a playing the game, and a new job. What makes you job? And a new job. Proper cannot spread no but names. Say you wanna bring our lives to shame. Man, you're just playing the game.
tropical? What makes you tropical? And then you tropical. I want to disturb the world because I'm feeling so right. I want to turn up full blast off tonight. Hey, ain't no rubber dub stop. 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 Because we got the ends of life. God, the ends of earth. Hear them all coming again. Yeah. There ain't no getting no one out of no one race. Man, you're just playing the game. Makes you no trouble. And then we try your best, and then you try back on. Over. Over. Whamala tungi tau Taleniti Fe'auhi, ki Alpha Pupua. I guess, ladies and gentlemen, I think the saying goes, we leave the best for last. So, thank you very much, Alpha, for participating. Thank you for all your support. But I would like to now call upon Poipo Hiva, Principal Officer for the Ministry of Tourism, to please deliver the closing remarks before we call out the results of tonight's program. Koe whangamari ko ni te uange ma Poipo Hiva ke ne whahoka te alea whamalo, pe kahiria te utoki ui at lewa ai ola I tau Fe'auhi ke e whiawhini. Malo. Whatapu ki he laumari o toa mawhio kune a whio tau roto tonga. Ka kou kore ke uhuwhanga to he ngahi tala whakaapa ka kato ko toa pe o wha au whaki atu me he hawhangani. O kou whiawhia ke u whakahoko atu ai ki I rea whakamalo ke whakafofonga I ai Eik Minister tak mamata Tongatapu jam Latu pepe whoki ki he CEO William Takau, mo toe ngā e kau ngā ue. Ka mo komiti ko tope, unau komiti ko ni unau teu ai por kalama ko ni ki he Heilala, o kau e ngā kātoanga ko ni. Ko e whamalo te whito, o ko whamalo he ni ki he whawhalangilangi ko ni umea I mua ko ni. Malo ho o mo mautaimi, mo mea whualoa he ni ki whakalangilangi ai pōni. Ko e whamalo ho noua, o ko whamalo whakalufuat peka ki mautol hon katoa. Ka kai o Tonga, tangata mo whewhine, whae mo tamai, mo whanau, whawhetai mo whamalo ho mo mauwhainga maari, ka mo lava mai ke katoa ngai ke ngari ko katoa ngai ni Heilala I e whiawhine. Pea ko ato ai pea kore, ki he kia ki mautolu ko ena, mo ke mea I api, ka pa mo whainga maari, ki o wikeni mo I ke kahau, o hoko atoa e tau ngahi por kalama pa koe ngari Heilala ia koe tau por kalama ho mo lava mai e tau hanga o whakalangilangi ai aho aloi aho tau hau pea pehe foki ki he ngahi kātoanga koe ni o Heilala ko hana whakatau mua ke tu uake ata tongani ki he kau whalau e wau nau lava mai mi tua pureanga koe uhi koe tau mauanga paanga mahu inga ia ko tau whanua pea o ko whamalo lahi atu heni ki he kau Fe'auhi koe ne pōni, I he ngahi kalasi kotoa, I ho mou lava o whakahoko ho mou ngahi Taleniti, he whainga tuunga, o kou tui o tau tui tatau hon kātoa pe I e whiawhini, ko tau wakwa tau toluia ki he whainga tuunga whakawaha pureanga koe ni woia maa mani he taimini.
whamalo atu e keke uto e lau hingoa ho mo ngā Fe'auhi tuku ia ke kau whamau e nau whamau po opo ia. Just like to say a few words in English. Just like to acknowledge the presence here of the Lord God Almighty. And I would like to thank the guest Vuna here. Thank you very much for bearing with us. It's been a long time. Right now, you must be very tired. But thank you very much for bearing with us here. Hope you all enjoyed the performances that has been delivered from the stage, and I guess you will agree with me that Tonga's Got Talent is becoming it's very competitive to international standard, with international standard. So I'd like to thank also people who have made it to organize this, the organizing of tonight's program. Thank you very much, and to each of you who have partaken in the program. I think I am not missing anybody that I should be thankful to, but we all hope you all enjoyed tonight's program, and I would like to remind you that our programs are ongoing this week. So with those words, I thank you very much. May God bless, and good night. Before we continue on to awarding the prizes, let me clarify tonight's prize. So everyone's a winner tonight. Everyone's a winner. I can tell you that. But I'll be announcing only the top three. The rest of the participants in tonight's program, you can contact the office. Like I said, everyone's a winner. We have consolation prizes for everyone. But tonight, I'll be only announcing the top three in every category. Every category. Ai ko ngai pare ko e fiafini, hango lau tau mau pare ko toa pe. Ai ngai pare whakahonga ke kau ni ko tau nau kau ke polokalama te mo tok fetu taki mai ke ofisi. Ka ko e fiafini te ui pe ai toko tolu tu ki mua e ngahi level ko toa. Ai ko tau ngahi pare, hango lau ane nai na sponsor ngai pare e he Digicel. O ia na sponsor mai ngai pare paanga, ia ngai pare ngai telefoni, pe mo ngai pare ka telefoni. O ku au ke panga ni mangiau a no whamauinga. I kai ngatai o to iai ngai tokoni mai me play Tonga, na sponsor ngai tikite ko ngai ko play Tonga ko e mea wa ingan ko e kaule ka ko I Havelu. O na sponsor mai ngai tikite free entry ke family, free entry ke kau singles. Ke whanau, ke nau hu, pau iai me ngahi free entry, pe sete hongo furu discount ni. Ai ko ngahi pare ko ni o ku wahe e kau participant katoa. Ai ko ngahi pare ia. Tonight's program, Guest of Honor, is sponsored by Digicel and also Play Tonga, which is a playground for our children. They are given free entries to all the participants in our who are joining tonight's program, and also 10% discount for everyone. So I will no longer. I would like to ask the Guest of Honor to please present these awards. Ai hange pe mena o whakahoko atu te uia tu pe atoko tolu tu ki mua I ngahi category ko toenga lewa kau Fe'auhi te mo tok fetu takan ke mau ofisi o tau mau pare hono ko toa pe. We will start from the first category. Ai ko e kau Taleniti me he tau nima ki he tau taha tolu. Ko e tolu I he Fe'auhi Taleniti e tau nima ki taha tolu o kumau ia e Selafine Tuineau. Selafine Tuineau. The third in the first category of age 5 to 13. Second runner-up is Selafina Tuineau. Koeua. Koeua, ai ko second first runner-up ia. Ai ko koeua e Fe'auhi kone umau ia Angelo Pakamilalo. Angelo Pakamilalo ko panga e whangeau. Ai ko pare tolu, panga e tolu ngeau.
pare ua pa ngai whāngeau mau ia Angelo pa ka Heilala. Ko I kuna lewa o e category 1. Ko I kuna lewa I category 1, ai ko e kau Taleniti e taunima ki tātolu. The winner of this category is Nancy Sinatra V. Whaiwailo, ko panga e nimange au. Me ngai pare makehe ai ko hango lau, ai ke ngai pare me play Tonga pēr mo I digital. Ko pare paanga panga nimange au, ma uia e Nancy Sinatra V. Whaiwailo. Ko kau I kuna lewa ki he kalaso noua, ai ko second category e tau tahawha ke tau tahaua, ko tolu o mau ia e Christina Neyufi. Tolu I he tau tahawha ke tahaua, mau ia e Christina Neyufi. Yo, sai peka pato fetutak me peke ofisi. Yo. Christina Neyufi, ko tolueni I he kalasi tau tahawha ke tahaua. Third place in the second category, age 14 to 20, Christina Neyufi. The second place for the second category, ai go uani I he tau tahawha ke wanoa, o mauia e Victoria Neyufi, ai go pare paanga whāngeau. Ai tatau katoa pe ngai pare paanga ke ngai category, ko fika tolu panga tolngeau, fika ua panga whāngeau, paka uraki panga nimangeau. Ka koe ua ki he tau tahawha ke wanoa, o mauia e Victoria Neyufi. Ko I kuna lewa o e Kasanoa, winner of the second category, age 14 to 20, o mauia e Salome Fotu, tau tahafitu pe me have roto, o mine Taleniti ko I hiva. The winner for this category is Salome Fotu, age 17 from Haveluloto. Ko e kalas whakaosi, ai ko e kalas lalahi ia. The third category, ko e tolu ke kalas ko ni, hange pe koe na mumea ina toko tolu pe kau Fe'auhi. Pauna umau pare ka atoa pe mona tolu ia. Ko e tolu, o ngumau ia e ofa pupua. Whamaloa to ofa o poupo mai ki he tareni, ki he pokama tareni to e whiawhini. Saka tok transfer te Facebook au pare. Ko whana tō mui mai wakana tō ki au mai kono mau pāre. Yo, sai peka tōk whetutaki mai pe ofa ke mau ofisi. Te puna me waka ia. Ko ua I he Krasano tolu, o kumau ia e seini hauki ni matonga, a ia koe pare paanga e whaange au, ngai pare makehe pe me he titi seo pe a moe play tonga. Ko ua I he Krasano tolu, o kumau ia e seini hauki ni matonga. Pako I kuna o e class whakaosi, pako e category 3, o ngikuna ia e Frederick Lui Taufa, pe me Haveluloto, ai ko ne Taleniti pōni ko e nehiva o Sole Mio. The winner of the third category, 21 and above, is Frederick Lui Taufa, pe me Haveluloto. Tamana nehiva ko e Sole Mio. Whakahoka pe me... Yo, asai peka toki o atu pene pare ana me mau ofisi. Yo, lui ka pau peo ke kei hena. Yo, mau te whafofonga koe ni, toki pasta te peka lui. Pake mau koe vai ue pare.
Thank you, guest of honor. That concludes tonight's award prize awarding. Ai hange pe ko mea ko so ka hoko atu tau mau pare ka atoa pe ko toenga lewa ko ka uni na kau e por kalama te mo fetu taki me ke ofisi ke to tako ana seini e to whakaho e to ko atu lewa mo ngai pare whakahonga ke mo popo mai ke tau por kalama. Ka ko kakato e tau por kalama ke whiawhini wha malo atu ai te ke motolo ngotoa mo lava mai whakawha ke te moto ngai por kalama ko pongpongi me ko atu ke tau kau whakataha ai. Ka te whaloloa. Thank you very much, guest of honor, for your time with us tonight. I would like to now invite Bishop Aisake to please say the closing remark, prayer for us this afternoon. Thank you very much. O toa mafmafka o le mau ramai whahewani a whiona. O ke mau tolo ni mau toi whatahataha mai pongpo he whiafko ni. Ui ngā koe whaosi ai porokalapa. Ai whalere pōko ni, ngahi Taleniti ta mahewani. Pea ku mau fia mau haka he langi kua tau he mau iloi. Ai kau mai a whiona mo ke mau tolo. Ka pao nai kai ke kau mai a whiona mo ke mau tolo. Koe mooni he kai ke ikuna porokalama koe ni. Na mahe wan mau hanga ko no ko ri ko afio e hanga fai ta pe kin lai CEO ka ma ai to nga ka uta ke pot nga wen nga ko nga programa ko to pe lau ke na foto tu nga a ho to me me mo fai ta pe kin ma wa he ki ma to ko e ka kai fo noa ta mahe wan hanga mo malu ki ma to he poni me nga hi sala te misini me nga wa i hala lava ke mau fo ki to ko ma nga family ta mahe wan malu ki ma to ma ka ma nga family tu ke mau honga ia hi afiona he ofa afiona e ting mau tolu ka mau aga pongpongina fon ho malo to e fra malo ke te koe i he wafa walo si suka isi amen ka to ia hono wa ko ia o ke Heilala ka venga e ta oni ko hoku Tonga ko glau ka anga my kingdom my pride programa ko ia o boni Tonga Scott Town ko Taleniti Tonga ni ta ka tu ia e doak pulo tu ma o me bon nga we tak mamata u be ko e la ha ngai bo ba ko e le jo ke ta ta ko u be ko ngai pe ko sa ki ko ni fa fonga te ka we to ngi ko ya me hi Broadcom broadcasting la nga we ni i he boni o filia paia pe bo ki ya website lea fotare voto i fua ko sa sloaka fomana da do abongpongi da u sibihi wa he po abongpongi Miss Heilala wano wa the orientation and photo shoot I heni be ya he hong furu ko lo Heilala ka Fe'auhi wa ka kalata do ka whata hai he po abongpongi ya me he ono ke he wa ko sa swaka mo me a